I want to park with supercars. Do it. I want to park where supercars park. We're good. No. Yeah. あーちゃん、やっぱりさ、スーパーカーのイベントだろうが、他の車、速い車の中では一番人気なのはこいつだよね。いろんな人には邪魔しているんだけどさ、こういうパーキングしたりするんだけど、楽しいよね。一番注目される、一番人が来て、かわいい、あれは何、見たことないんだけど、何の車の一番質問される。本当に今までの乗ってきた車の中で一番こいつが人気なんだよね。こいつって言っても失礼だよね。ごめんね。でも軽自動車がアメリカで大人気です。Hello. How's it going? What's up, Cam? Turn right, then turn. Can I park right here, please? Yeah, let's find another spot to park. You're good, just like. That's how to park at a big car at a supercar event, huh? You got parking. Thank you. No problem. That's awesome. You don't fit in Texas. If we want to be part of Texas, that's what we need to do. Elephant and bass, dude, on cowboy boots. I want a hat that matches those boots too, man. And a belt. We're going. Oh, and a belt and a big buckle and a big buckle. That's being part of Texas. I love it here, man. Guys, what part of Texas you from again? And you DD fans, right? Yes, sir. Right on, man. Well, we're gonna do a big event real soon. Stay tuned. Texas, here we come. 10,000 people for DD. Yeah. Sky, come on. Which is Sky. yeah. Yes, Sky. So,
ンです。これブレックファストブリトー。日本にはあまりないんだけど、今日はみんなブレックファストブリトーで行こうとしている。そしてこのレストランは犬も OK なんで。That's a dog here, huh? Yeah, that's a beautiful dog. And Sky. で、犬は犬は OK なのレイジードッグというレストランです。美味しそうなブリトーなので、みんなで手を合わせていただきましょう。